En étant à l'ombre du cœur de mamie, je me suis dit avec tendresse que si vous mélangez une pipe, une guitare, une contrebasse et des moustaches, vous obtiendrez un poète irrévérent, un irrécupérable, un anarchiste malgré tout bien calme, peut-être végétarien à ses sœurs, est amoureux bien sûr des chats. À tout cela, vous additionnez un accent spécial pour chanter, ronronnant en quelque sorte, saliveux, ironique, un accent propre du terroir et d'une mémoire obstinée, et vous obtenez le nom du bon Georges, de Georges Brassens, les polissons de la chanson. Et si vous continuez à songer de tous ces personnages, de toutes les Margot, de tous les secteurs, les Jeanne, le vieux Léon, les Fernandes, les jeunes et les vieux cons, et j'en passe, vous obtiendrez, n'en doutez pas un instant, une loupe magique. Des hiboux chanteurs, des funérailles d'antan, des braves gens, des mauvais gens, des amoureux, des cocus voleurs, des poètes malfamés ou des poètes maudits, des chanteurs ratés, des pornographes et des singes déchus. Mais continuez à mélanger doucement comme des félins, le tout avec vous-même, avec votre quartier, avec vos animaux, avec vos rages, vos politiciens, avec nos vies toutes entières. Soyez gentils quand même, mais absolument païens dans vos convictions. Surtout, ne faites pas beaucoup de bruit, ce n'est pas nécessaire. Rappelez-vous de ce que disait notre cher Spinoza. C'est-à-dire, ne pas pleurer, ne pas s'indigner, ne pas rire même, mais comprendre. Oui, comprendre à notre cher Georges, toujours présent dans cette salle, c'est la seule façon de changer les choses à jamais, les choses qui vont mal, naturellement. Tendré pena de sauce cuando Dios que me sigue a donde voy me diga mi espalda tocando, andate arriba a ver si estoy. En la tierra y el cielo entonces será mi duelo obligación. Estará en pie aún el roble o el pino para mi cajón. Estará en pie aún el roble o el pino para mi cajón. Si hay que partir al cementerio, la senda larga tomaré. Le haré la cimarra al misterio, retrocediendo yo me iré. Aunque gruña el sepulturero y me llame loco de atar, al otro mundo partir quiero por la senda del escolar. Al otro mundo partir quiero por la senda del escolar. Antes de piropear a bellas almas que viven más allá, sueño con la última doncella que en su falda me enredará. Una vez más decirte quiero, perder el norte una vez más, y deshojando un crisantemo, margarita de eterna paz. Y deshojando un crisantemo, margarita de eterna paz. Que mi viuda se alarme un tanto cuando me vayan a enterrar, y para hacer salir el llanto, cebollas no tenga que usar. Que en las segundas nupcias tome un marido de mi grosor. Él podrá usar mis pantalones, mis pantuflas, mi suspensor. Él podrá usar mis pantalones, mis pantuflas, mi suspensor. Beba mi vino, ame a mi esposa, fume mi pipa, bien está. Pero jamás, cosa espantosa, jamás mis gatos golpeará. Que aunque no tuve ni una traza, ni una sombra de maldad, si los golpea iré a su casa como fantasma sin piedad.
Si los golpea, iré a su casa como fantasma sin piedad. Aquí yace una hoja muerta, del testamento es el final. Han puesto un cartel en mi puerta, cerrado por el funeral. Dejo la vida sin rencores, jaquecas nunca más tendré. En la fosa común, señores, del tiempo yo me quedaré. En la fosa común, señores, del tiempo yo me quedaré. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est pas seulement la terre de Brassens, ici en face, en passant les temps, bien sûr, il y a Sète, la ville natale, mais c'est aussi une région qui a été très chère à Rabelais, n'est-ce pas? Donc on va chanter une chanson qui s'appelle « Le mouton de Panurge » de Brassens, en version chilienne, qu'il y a des résonances rabelaisiennes. D'ailleurs, on a mangé une macaronade, que c'est quelque chose de rabelaisien. Hein? Tiene un Brumas la saeta que su costado alcanzará. Su corazón nunca se inquieta cuando con sus galanes va. Se burla de tiernas miradas de las góndolas de la flor y de las bellas anticuadas que hacen el amor por amor. Y de las Venus anticuadas que hacen el amor por amor.